Naka, na yacaqu o Vani, Vani Raqoli, lako mai na koro Lawai, ena tikina ga o Nokonoko, na yasana o Nadroga, Navosa. Na koro Lawai e kilai tani va na tulituli se na kena dau qaravi na cakacaka ni liga na mai va na qele. Na kena qaravi na tulituli mai na koro, era se tekivuna sara ga mai ira na neimami qase, me tekivu mai vei ira na qase, me yacova tiko mai nikua, e vakadewataki tiko mai vei keimami na kena qaravi na tulituli. E liu se dau vagataki ga na tulituli ena kena qaravi na iyau vakavanua, me vaka ni dau caka na tevutevu, dau vagataki kina na tanoa ni yaqona se na dari ni yaqona. Io, na gauna oqo sa vagataki me vurevure ni lavo vei keimami, sa maketetaki vei ira na saravanua na kena rawa tu kina na bula ni matavuvale. Io, i liu era se vagataka ga ena kena qaravi tu na bula vakavanua, na kena veisautaki na kona barter system. Liu se dau caka vei ira na neimami qase me rawa kina na veiveisau ni yaya mai vei na masima na kena kau mai vei ira. Qai vakabibi ni keimami tiko na loma ni vanua ni dredre kina na bula. Kai na koro i Lawai e dau kilai tani tu kina ni vanua luvuluvu. Dua ga na uca bi e tau, dau luvu na koro. Koya na bolebole levu vei keimami na marama, baleta na kena kau mai neimami qele me mai caka kina na tulituli. E so vei keimami sa dau kau rawa tu mai na qele, dau kau mai vataga. Lako mai, mai biu tu i vale, maroroi tu kina. Ke dau yaco mai na leqa ni vualuvu, tau bi na uca, bata ni bati ni wai tu kina na qele, ko na kena qele me vagataki na tulituli. Na gauna e dau levu kina na wai, e dredre na neimami lai kauta mai. Koya dau dua ga na gauna ya me keimami lako lai kauta mai, e kau sara ga na taga. Dua na marama rawa ni ono se vitu nona taga, qai mai caka tu valalai, maroroi tu i vale. Io, na kena maroroi ga, taqomaki, vakatau sara ga va na nomu maroroi na nomu qele. O iko mo na, ko vinakata me bula balavu, iko mo na bulia oti ni yaya, tavuna, qai biuta tiko, ya na kena bula balavu. Ke sega ni tavu, o koya ni na tau ga na uca na waicala. Me vaka na draki ni veisau sa caka tiko oqo, yacova mai na gauna nikua, na sisi ni qele, koya sa veisautaka na vanua keimami dau kau qele mai kina. Na levu ni wai veisautaka, buluta tale mai na vanua keimami sa kelia tiko me keimami vagataki kina na qele. Io, na gauna e oti kina na dua na tau ni uca me oti, e dredre tale vei keimami na lai vaqara qele tale mai. Dau qai so lako yaco sara ga vei ira na turaga me ra lai vaqara qele, me rawa kina ni keimami tomana tiko kina na qaravi ni kena vakaitavitaki na tulituli.